Helo a croeso i'r sialens dyfalu pa wlad. Galed. Dim, na. Ie. Dwi'n teimlo marzipan. O, na. Dim yn... Dwi'n, Dwi'n meddwl o fel yr Alban neu beth. Belgium. Dwi'n gwybod beth yn Cymraeg, ond Belgium. Okay, dyn ni'n mynd i trio Hwn. Nesaf. Oh, look pretty. Dwi'n gwybod. Mae'n really nice. Mmm! Mae'n neis. Gain arall. O, ti'n spoilio hwyl. Well, Mae'n really neis. really almondy. Yeah. Yeah, chocolatey. Yeah, a dau. Okay. Dwi'n meddwl mae hwn wedi gwneud yn either Gwlad Belg neu yr Almaen tro yma. Gwlad Belg. Yeah, neis. Ein. Okay. Neis. Dwi'n cael y melys, just... Fel, yeah. Fel ginger. Dwi'n mynd hoffi gwylod, mae fel Pepper. Rice paper. Mae'n neis o. Dwi'n neis. Mae'n edrych bach fel mince pie, ti'n gwybod ti fewn? Mae hwn yn taste fel pepper. Oce, dwi'n meddwl na Ffrainc di o. Ie, yeah, Ffrainc. Na. Scotland. Almain.